The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 biangre thlep nikhat zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Chuncung khua sac ralkap le Chin ralkap kar kahdohnak a chuak. Hmawbi peng ah Chin nu pakhat suam hmang nih an thah. Hu Malinin Phawngpin hmunram kahdohnak ah Pyusawṭhi le Pyituhsit pahra an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. April ni 30 zanlei ah Hakha peng Chuncung khua sac ralkap le Chin ralkap kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun Chin ralkap CNA pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek. Pahnih nih hliamhma an tuar. Hi kahdohnak ah sac ralkap nih vanlawng in bomb paruk leng a thlak tiah theih a si. Sac ralkap lei in a thimi le aa hliammi an um nain a zat fehter khawh a si rih lo. Kan ralkap nih kuanfang zeimawzat an lak khawh tiah theih a si. April ni 29 zinglei zongah Chin ralkap nih sac ralkap hna cu Hakha peng Malsawm khua ramchung lungtoh hmun ah an va kah hna i sac ralkap pali leng an thi tiah CNA CNF in chimnak nawl ngeitu Salai Htet Ni nih The Chin Post ah a chim. April ni 29 ah Civic Defense Militia nih mipi khualtlawng lamli mi hna sinah theihternak le ralrin peknak cathanh an chuah. Chinram lei ah a hung kaimi khualtlawng mi hna nih nan leilung muka nan khuh hrimhrim lai lo tiah Civic Defense Militia nih mipi sinah theihternak le ralrin peknak cathanh an chuah. Muka aa khuhmi leilung in khual a tlawngmi hna cungah pakhatkhat a can sual a si ahcun CDF CDM Yin nih ṭuanvo kan in la hna lai lo tiah an cathanh chuahmi ah an langhter. Atu bantuk in theihternak le ralrin peknak cathanh an chuahnak cu mipi khualtlawngmi bantukin sac ralkap hna cu Chinram lei ah an kai tawn ruangah a si tiah theih a si. Mindat peng chungah vate le adang ramsa kah lo dingin Mindat pengkulh zatlang uktu phu nih April ni 29 ah khamnak cathanh an chuah i cu an cathanh chungah cun vate nih an bu ah an ti an tit caan le an keuh caan a si caah May thla in July thla tiang va chiah le ramsa kah lo dingin an cathanh chuahmi ahcun an langhter. A sunglawi i man a ngeimi ramsa hna cu zapi nih kilven le humhalh cio dingin le hmailei tualchung mipi caah ramchung ramleng khualtlawngmi hna sinin phaisa hmuhnak ah santlai khomi a si caah hi phunglam nawl zulh ding chuahmi hi zulh cio dingin Mindat peng zatlang uktu phu nih thawngthanhnak an tuah. Vate lawng si loin nga phuntling le kokek thing hna pangpar hna zong kan kilven le humhalh a herh tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Yangon ramṭhen Hmawbi peng Myangtaka khua um Pi Ngun Hoi kum 55 cu April ni 29 zan ah a umnak inn chungah misual nih namsawh in an thah tiah theih a si. April ni 29 zan ah a cangmi a si i hmai aa hup i meithal cung a kenmi pahnih cu a inn chungah an lut i tangka an hal hnuah nam in an sawh i zan suimilam pasarih le cheu ah a ruak cu an sangmi hna nih an hmuh. A thimi Pi Ngun Hoi a pasal cu khuapi chungah mizaw a va zoh lio a si i a vun phak ahcun a nupi ruak hmanh a hmu manh ti lo. A ruak cu sii-inn ah an chungkhat hna nih an kalpi cang tiah thihlohnak a tongmi chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Humalin peng le Phawngpin peng ramri khuate ah hmunhma thenhfelnak kan tuah lio ah kahdohnak a chuak i Pyusawṭhi le Pyituhsit tiah ruahmi pahra an thi. An hriamnam le zenkuan zong kan lakpiak hna tiah Humalin PDF nih cathanh an chuah. Humalin PDF, Phawngpin PDF le Pakapha hna nih April ni 28 ah Phawngpin peng ramri khuate ah hmunhma thenhfelnak an va tuah i Pyusawṭhi le Pyituhsit tiah ruahmi pahra an thi. A dang pahnih cu hliamhma fak ngai an pu. PDF ṭangṭi phu nih kutser meithal cun sarih an lakpiak hna tiah theih a si. An cathanh chungah PDF ṭangṭi phu lei in a thimi le aa hliammi an um le um lo cu an langhter lo. April ni 29 ah Humalin peng Weheb palek sakhan telin palek sakhan pali cu voi khat ah kan va lak khawh. Sakhan pali kan lak hnuah sac ralkap fighter in bom an thlak ko nain a thimi le aa hliammi kan um lo tiah PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu pinah Phawngpin peng sac ralkap kuttang Pyusawṭhi sakhan pahnih cu PDF ṭangṭi phu nih nihnih chung an va kah caah Pyusawṭhi pasarihnak tlawm lo an thi. Humalin peng Swepi khua thar cu PDF nih Tukum February nikhat ah khuapi kahdohnak an rak tuah i an lakmi a rak si. Sac ralkap le CNA ralkap hna cu an fah ngai caah sac ralkap vanlawng nih a bawmh hna caah February a zarh hnihnak Suepi khua cu sac ralkap kut ah a rak tla ṭhan tiah theih a si. Shan ramkulh thlanglei Phekhung Pinlawng ramri um sac ralkap 30 leng an thihnak Myohsalung kahdohnak ah drone in kahdohnak voi 35 kan tuah tiah KNDF UAV phu sinin theih a si. April ni 20 in ni 26 tiang Myohsalung kahdohnak chungah drone kahdohnak voi 35 an tuahnak video tlawmpal cu KNDF UAV phu nih an langhter tiah theih a si. Myohsalung khua cu April ni 24 ah KA KNDF Battalion 22, Battalion 3, KNDF Strategy 5, KNDF UAV, PNDF KK, MBPDF Battalion 2, Karenni ralkap phu fonh, KGG, KRU le URF hna i bawm in an kahdoh hna i sac ralkap 30 leng an thi. Hliamtuar an tam tiah theih a si. Sac ralkap hna sinin MA1 pakhat, MA2 pathum, MA3 pakhat, MA4, MA4 pakhat, MG3 pakhat, RPG7 pakhat, 60 mm hriamngan pakhat, pehtlaihnak seh pahnih le a dang hriamthil tampi kan lak khawh tiah KNDF nih cathanh an chuah. Mandalay ramṭhen Mincian number 6 sang ummi sac ralkap sakhan cu PDF nih April ni 29 zinglei suimilam 4 hrawng ah luhhnawh in an kahdoh hna caah ralbawi tel in sac ralkap pariat an thi tiah Mincian pengkomh battalion pathum in ṭuanvo ngeitu nih a chim. April ni 29 zinglei suimilam 4 hrawng ah number 6 sang Lejinjan khua Suenyong Pin phungki sianginn ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan cu PDF nih kalhnawh in an va kahdoh hna caah sac ralbawi pakhat tel in ralkap pariat an thi. Hliamhma tuarmi an tam. Hliamhma a fakmi hi panga hrawng an si. Sac ralkap an umnak sakhan hi lak kan timh nain kaphnih i kahnak minute 45 tluk hrawng a rauh hnu ah sac ralkap le bawmtu an phanh caah hnu kan tolh ṭhan tiah Minciam pengkomh battalion pathum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap hna cu Minciam pengkomh battalion pathum, battalion pakhat, Burmese Guerrilla Force BGF le tualchung hriamtlai phu fonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Sac ralkap nih martial law an thanhnak Sagaing ramṭhen Khin U peng khuathum cu zarhkhat chungah inn 500 hrawng sac ralkap nih an khanghpiak hna tiah Khin U peng thawngthanhtu phu sinin theih a si. Khin U peng ah ralkap thazaang 150 leng he rallam cialtu sac ralkap nih April ni 19 in ni 25 tiang zarhkhat chungah Myotit khua, Caping Kongcawng khua le Kancikung khua tiin tualchung mi hna umnak inn cu hramhram in an khanghpiak hna. Myotit khua inn 400 leng, Caping Kongcawng khua inn 20 le inn nga le Kancikung khua inn khat tiin an khanghpiak hna tiah Khin U peng thawngthanhtu phu nih an cazin ah an langhter. Khua kip ah rallam sial in tualchung mi hna umnak inn a khangtu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak cu April ni 19 ah Khin U peng nitlak thlanglei Miakan khua pawng ah a rak chuak i tualchung hriamtlai phu lei in panga nunnak a rak liam pinah rallam sialtu sac ralkap hna nih khuami panga an tlaih chih hna. Sac ralkap nih hramhram uknak an lak thawk in Khin U peng khua 70 ah inn 5000 tluk hrawng an khanghpiak cang hna tiah theih a si. Former General Secretary of the United Nations zong a si i The Elders phu in Vice President a simi Ban Ki-moon le Ministry of Foreign Affairs in Deputy Minister U Mu Zaw U cu tonbiaruahnak an ngei te NUG cozah nih April ni 30 ah a thanh. A luancia April ni 27 ah tonbiaruahnak an rak ngei i Ban Ki-moon Myanmar ram a tlawnnak kong he pehtlai in biaruahnak an ngeih pinah hmailei ah Myanmar ram tlawn dingin timhtuahnak hna a um ahcun NUG cozah telin ṭhanchonak caah a biapimi hna he ton biaruahnak ngeihṭi dingin nawlnak kan tuah tiah an thanhmi ah an langhter. Atu lio Myanmar ram a cangmi buainak kongah tlamtlinnak he hmailei karhlan khawhnak ding caah tiin kaphnih biaruahnak zong an ngei. Cu pinah sac ralkap hramhram thilsual an tuahmi a hram chahnak ding ca le hmailei caan saupi ca tiang a dikmi lam hmuhnak ding caah NUG cozah telin rel awk ṭhami phu dihlak an biapi tiah Ban Ki-moon nih cun a chim chihmi kongah kan i lawm tuk tiin NUG nih cun a langhter. Ban Ki-moon Myanmar ram a rak tawnnak kongah aa timhmi a ṭha tuk ko nain sac nih anmah caah hrangtlai in an hmanrua an hman sual lai ti hi thinphang ngai a si ko tiah Deputy Minister U Mu Zaw Oo nih cun a chim chap. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio ningin kan in sawm hna.